Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya. Video kali ini saya akan coba memperbaiki mesin Ender ya. Ini mesin baru beli, belum genap 2-3 bulan lah ya. Dan mesinnya sudah konslet. Jadi AC Z-nya ini konslet, motor tidak bisa bunyi ya, cuma gitu ya. Setelah saya ukur, ternyata ada yang konsletnya, nanti di bagian pojok sini konslet. Nah ini konsletnya. Kalau tidak konslet dia tidak bunyi. Nah ini saya samakan dengan yang lainnya, tidak bunyi ya. Nah, oke. Seperti yang video yang sebelumnya ya, itu waktu ini Anet ya. Anet ini juga gitu ya, konslet. Tapi ini sudah jadi ya. Nanti ya. Ini konslet parah. Nah ini konslet parah ini sama ya, drivernya yang memakai berapa tadi saya lupa ya. Memakai IC driver lucu. Ini kayaknya sama dengan driver yang nah ini sama ini. Nanti saya ambilkan driver ini aja ya. 4988 ya. 4988. Oke, saya lepas dulu ya. Nanti kalau ini saya lepas dan dia tidak konslet lagi, berarti benar ya itunya ya. Oke, saya lepas dulu. Tahap pelepasan pertama kita harus melepaskan pendinginnya dulu, dipanasin ya. Nah, sudah lepas, saya kasih flip dulu. Ini kalau nanti saya lepas tidak konslet, nah itu perlu diingat, ini harus diingat-ingat titiknya ya. Titiknya itu nah, saya cari spidol. Saya memakai kaca pembesar. Nah, titiknya itu di sebelah sini titiknya ya. Ini IC dan di sini titiknya ya. Oke. Kita lanjut melepasnya. Ini 3D printer ini waktu yang saya review itu ya, kemarin waktu saya review, memang sih dari awal sampai sekarang berbulan-bulan ini tidak berhenti ya, tidak berhenti bekerja. Cuma masa iya tidak awet gitu ya, dia makan dulu ya, dia tidak potong. Sekarang kita lepas, kasih 400.
ya. Ini si driver aksisnya ya. Nah, seperti ini. Ini saya garansikan ditolak ya, karena katanya tidak garansi kalau untuk botnya ya. Sudah 2 kali ini garansi ini. Kemarin itu fan ya, fannya. Kita bersihkan dulu. Sekarang kita cek ya, apakah masih konslet. Nah, aman ya, sudah tidak bunyi ya. Oke, berarti insya Allah ininya ya. Nah, ini sekarang saya lepas, ini sempitkan dulu. Sekarang saya lepasin ininya dulu. Untuk pemasangannya hati-hati ya, dan usahakan presisi ya, sepresisi mungkin. Ini ada garisnya dan kita sejajarkan saja. Nah, jika sudah presisi, lalu didobrak lagi. Ini kalau nggak ditutup nanti terbakar ya, namanya soketnya ya. Sepertinya sudah. Kita cek jalurnya ya. Kita ukur sekali lagi ya, apakah bunyi atau tidak. Semoga tidak bunyi. Nah, sudah tidak bunyi ya. Nah, sekarang kita coba ke mesinnya ya. Nah, ini sudah rusak ini. Oke. Nah, saya pasangin dulu ya. Nanti kalau sudah jalan baru dikasih heatsink ya. Oke, saya pasang dulu. Ini kok cepet.
Cupet ya teman-teman, kabelnya cupet. Saya mungkin lupa ini. Ini beli tadi di 3D Zaiku ya. Ini fan plus di sini. Fan extruder ya. Terus fan main. Bed. Jadi kalau teman-teman mempunyai kendala seperti ini bisa contoh ya, ditiru ya. Nah, tutorial semoga bermanfaat ya. Kalau masih kebingungan bisa dikirim, nanti saya bantu ya. Ini saya bantu perbaiki. Ini harusnya disolder ya, tapi tidak apa-apa lah. Ini bodem, ini nozzle-nya ya, heaternya. Terus satu lagi apa? VPS. Ya, X. Dua.
Enggak, maaf, tadi ada temennya. Ini apa ini fan ini. Ini fan sini ini. Ini Z and stop ya ini. Z and stop. Ini X and stop. Sini Z and stop. Ini sekarang aksis X. Aksis E. Ini. Aksis Y. Ini yang mati ini Z ya. Sini TB sama TH. TB ini TB ini. TB. TH. Ini LCD ya. Nanti ini dibaut satu aja dulu ya, dibaut satu. Ini ya, nanti coba nyalakan. Nah, ini ya, ini saya coba menu prepare move axis Z ya. Ini 1 cm ya, kita coba naik 1 cm. Sini, coba lihat ya, muter enggak ini. Nah, alhamdulillah ya, alhamdulillah. Yang X nya X 10
sekarang yang Z. Nah, oke. Nah, yang kalau itu harus panas dulu ya. Oke, demikian ya. Nanti dikasih, saya kasih heatsink ya. Jadi saya kasih heatsinknya ininya dulu. Setelah itu pasang dan tutup. Alhamdulillah bisa jalan. Oke, gitu aja. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.